Hola, gente apañada de YouTube, aquí Jolly. Bienvenidos. Hoy vengo con una nueva pandilla de títeres de dedo en fieltro, los animales polares. La foca, el zorro del Ártico, el pingüino, una presumida morsa y el oso polar. En mi página de Facebook te dejo los moldes para que te animes a hacerlos conmigo. ¿Me acompañas? Abrimos el desfile de títeres de dedo con los grandes clásicos, el oso polar. Vamos a crear un osito muy tierno y de lo más fácil. Recortadas las piezas y mini piezas, nos quedamos con una del cuerpo y trabajaremos sobre ella para formar este osito. Primero las del cuerpecito. Pegaremos todas las blancas, pelitos para el cuerpo, hocico y orejitas. Y haremos su carita añadiéndole estas piezas de hocico y ojos, así de fácil. Buscamos ahora el otro cuerpecito para armar nuestro títere. Con aguja e hilo de color blanco lo cerraremos. Damos una puntada en la pieza de atrás, juntamos las dos y con la puntada que tú prefieras, en mi caso punto festón, iremos cerrando todo su contorno, cabecita y laterales. Si a ti no te mola mucho esto de coser, puedes pegarlo como hemos venido haciendo con silicona caliente, poniendo la cantidad justa solo por los bordes. Últimas puntadas y listo, súper fácil de hacer este tierno oso polar. Vamos a seguir con nuestra pandilla del polo. En fieltro de color marrón haremos una simpática morsa. Podemos ponerle una pieza de otro marrón, como si fuese una mancha suya de nacimiento o un detalle gracioso de su pelaje, que no es que ella sea muy pelúa, pero bueno, es por poner algo más. Como hicimos con el oso, pegaremos los circulitos para los ojos, primero los blancos, y sobre ellos colocaremos en la parte baja los de color negro, que son de tamaño un poco más pequeño. ¡Que disfrute de mini piezas! Al hocico le acompañarán dos divertidos bigotes, y bajo él un par de cuernos de fieltro blanco, su sello de identidad. Terminamos a nuestra morsa colocándole un lacito muy cookie en un lado de su cabecita. ¡Mira qué bien le sienta! Y a cerrar nuestro títere, como haremos con el resto de estos animales polares, uniremos los dos cuerpos y les daremos puntaditas dejando abierta la parte baja. Y mientras estoy ahí dándolo todo, quiero daros las gracias a los que me acompañáis cada semana y te invito a ti, si eres nueva o nuevo por aquí, a unirte a esta familia de gente apañada. Suscríbete al canal y quédate conmigo. Y así es como queda nuestra amiga la morsa. ¡Qué cosa más graciosa!
Como vengo haciendo con las pandillas de títeres, siempre hay un par de animalitos marca de la casa. La chica presumida, en este caso la morsa, y el picarón del grupo, que será nuestro zorro polar. Le pondremos un pelaje de 2 colores. Colocaremos algunas de las piezas claves en fieltro de color gris, el pelito, las orejitas y el detalle del rabito. Recortaremos en fieltro negro su hocico, más cortito que el de sus amigos, y lo pegaremos medio dobladillo, en un simpático gesto. Uno de los ojos será el habitual y el otro, como comentábamos antes, será una pieza arqueada, como si estuviese guiñando el ojo al amigo. Cualquiera se resiste a los encantos de este zorrito. Y a pasar por hilo y aguja para cerrarlo a pequeñas puntaditas. Cuidado con el rabito, que no se te enrede el hilo. Y listo también nuestro zorrito del Ártico. Vamos ahora con el siguiente títere. Qué sencillo de hacer es esta foca y lleva muy poquitas piezas. Vamos a pegar su pelaje en otro tono de gris, si tenemos. Colocaremos los ojitos, el hocico y unos bigotes muy graciosos a cada lado. Mira cómo le cambia la cara con el hocico y los bigotes. ¡Qué graciosa está la foca! Y ale, a buscar el otro cuerpecito y a unir ambos con pequeñas puntaditas. ¡Qué graciosa está la foca! Le falta una pelotita para jugar. Mientras ella la busca, vamos ya con el paso a paso del pingüino. Y terminamos con él, el siempre elegante pingüino, esta bonita ave marina. Haremos su conocido smoking con una pieza de fieltro blanco. Y para su carita, ojitos alargados y 2 piezas para formar su pico. Una la pegaremos bajo los ojos y la otra solo por la parte de arriba, para que quede sueltecita. Nuestro amigo es pura elegancia. Vamos a fabricarle una pajarita para que vaya bien conjuntado. La podemos hacer con el mismo fieltro negro. Hoy estamos de mini piezas a tope, me lo estoy pasando pipa.
Cortaremos un rectangulillo, echaremos lo mínimo de silicona caliente, achicaremos con los dedos y pondremos una tira en el centro de la pajarita, como te muestro en la imagen. Y en vez de venirte arriba, también puedes colocarle un elegante lacito bajo el pico, le quedará igual de bien. Venga, que ya es el último que cosemos o pegamos. Cuidado también con los bracitos y el hilo y vamos a cerrar a nuestro amigo con mucho mimo. Y así es como nos queda. ¿Qué te parece nuestro pingüinito y el resto de la pandilla? ¡Qué divertidos estos títeres de animales del polo! Si te ha gustado esta manualidad, regálame un dedito arriba, cuéntame cuál de los 5 es tu preferido, ayúdame a compartir a esta pandilla, así puedo llegar a más gente y me ayudarás un montón. Y si es la primera vez que pasas por aquí, te invito a que te suscribas al canal, es gratis, no cuesta nada, y activa también las notificaciones para que YouTube te avise cuando suba mis creaciones. ¡Hasta el próximo vídeo! ¡Chao!